oleh masyarakat Desa Sigotom Dolok Nauli, sekaligus penyerahan cenderamata kepada Mamang tokoh masyarakat, kami persilahkan. Jadi borhat ma hita angka tokoh masyarakat songon na tabaen na sogot ate. Adong dua sesi on, sada pasahathon program dohot angka rencana, baru sahali nai pasahathon ulos. Ulos tolu ronde ate. Apa khusus angka inang? Apa hita? So tung pillit ulos da. Abe, atau kau maju parjolo. Kasih dua air les sudah. Oke. Jadi, mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa na mangiring hita saluhutna, boi hita marlas ni roha pajumpang bohi apala di tingki on, i ma di siala peresmian ni Desa Dolok Nauli on. Di hamuna amang Bupati dohot beserta ibu dohot DPR dohot Sekda dohot angka instansi na terkait tusi, mauliate dihilala rohanami di siala pangiring-iring ni Tuhan di hita saluhutna, boi hita pajumpang bohi marlas ni roha apala di tingki on. Mauliate situtu di hamuna saluhutna. Ndang tarasap hami, hulala hami di siala marneang ni langka mangkadiri ulaonta on. Jadi parjolo hudok hami, horas ma di hita saluhutna, boti ma. Horas. Di hamuna amanta Bupati dohot amanta DPRD dohot instansi terkait. Sabotulna songon na terharu situtu do rohanami amang. Ndang hurimpu hami boi be Desa Sigotom Dolok Nauli on gabe desa amang. Ai molo sai hupapungu-pungu hami satingki di na huboto hami dope, apalagi di tingki ni angka natua-tuanami na parjolo amang. Tung marsimaur situtu do hupingkiri hami laho mandok huta anggo desanta on. Alai mauliate ma di Tuhan. Adong sada ni roha di hamu angka panggomgominami, gabe mambaen ajuan tu pusat, gabe dioloi pangidoanta i amang dohot denggan. Mauliate situtu ma di hamuna di siala pengorbananmuna dohot di pingkiran. Ba, mangido ma hami amang di tu Tuhanta, asa ditambai Tuhanta di hamuna amang timbo ni pingkiran, timbo ni parbinotoan, tu ginjangan ni ari hahipason, tu ginjangan ni ari mandalanhon angka jabatanmuna be. Ba, songon i ma jo hata selamat datang di hamuna amang, selamat datang di hita saluhutna. Jadi di amang, di amang Bupati, Ibu Bupati, dohot amang DPR, dohot instansi terkait. Dison amang, adong do terharu pangidoannami, na lobi sian na tercantum annon dison. Apala na utama amang, sesuai tu janji ni damang na masa i di ulaonta na taon i do i. Di huta an, sian hami batu, sian amang mamingkiri perda. I pe amang ndang haru tarcapai dope. Jadi pangidoannami amang, ba, asa humatop i nian i tercapai amang, ba, songon sinangkin do hata i, na lagi sempurnahononta do hita antara ni hamu panggomgominami dohot hami rakyat. Apala i ma sada na utama jo parjolo amang pangidoannami. Asi mudah-mudahan ma tercapai amang tu ginjangan ni ari. Jadi kedua ma, on nama huta on na hulala sian na sanahoan hudalani, ndang apala sadia kena ni umurhu. Na so adong apala desa. Molo tabereng do amang, angka anakkonta sian huta on laho tu sikola, adong do 4 kilometer. Jotjot ma on kendala laho tu sikola, jotjot ma on tonu, jotjot ma on rapar, olo ma on ndang na binoto mangkatahon be. Alai boha baenon. Ba, apala parsikolaan amang, na ingkon do amang pingkiranmuna, pingkiranmuna mangusulhon amang na tu instansi terkait asa adong jo amang parsikolaan utama i son. I ma jo tusi. Kedua amang, masalah kesehatan. Ketiga, molo mangido hami amang kesehatan, masa nuaeng di perkembangan ni negaranta on amang, nunga sai godang be molo nunga bentuk desa adong dibaen bides goarna. Asa adong dipingkiri amang jo mambaen bides, ai nunga desa be desa on amang. Ba, i ma na tolu i ma anggo na paling utama. Nian godang do pangidoan angka na ringkot songon na nidok ni amang i nangkin, traktor ala partani do hami. Alai ndang apala traktor dope na utama di hami amang. Ba, horas ma hamuna saluhutna angka panghophop nami dohot instansi terkait, horas ma hami desa Dolok Nauli on, boti ma amang. Dilanjuthon ma hata ni ulos, ate. Pasahat ma jo. Hata ni ulos ma. Jadi, dia mau Bapak Bupati beserta Ibu, Bapak Ketua DPRD, kami undang mengambil tempat. Amanta Bupati dohot Ibu Bupati, marhite hamuna saluhutna na nidok nami, rombongan ni amang. Marhite di alas ni roha nami, amang, songon i inang, songon i nang di hamuna angka amanta raja saluhutna. Nunga be tu jala sipatudi na jadi mekar di luat nami on. I ma di ari sadari on, di bulan na denggan, di taon 2020. Holong ni rohamuna i do i amang. Lumobi ma holong na sian Tuhanta. Anggiat ma tu ginjang ni ari hita, tongtong ma hita marsihohot, tongtong ma hita marsiamina, marsitangiangan. Asa jumpang hami muse na uli hami, taringot na dijalahan jaka parsaulian marhite ulaonta di ari sadari on. Jadi marhite i ma amang, sian las ni roha nami, hami masyarakat desa Dolok Nauli on, sian na metmet sahat tu na magulang, hupatupa hami do ulos na ginjang, ulos na hapal, ulos na rambu, ulos sibahen na las di tingki ni ari ni ari, sibahen na rorobot ni ari. Tung so sadia, tung songon i be partupana amang. Nina di ulos nang di berek hamu. Ndang ala ni godang na nidapothon, ndang ala ni otik na nidapothon. Tung las ma jo roha nina amang. I ma jo na tapatupa hami, batambana muse, anggiat ma lam tu ganjangna umur ni damang saluhutna, songon i inang-inang, songon na pas na tua, malungun ma Debata soli tahu hajinggan. Sasaur ma hita di lima, di lima parida. Ima tutu. Tubu na di dinding i ditarik menjadi motor. Sasaur ma tutu badingin, pir ma tutu motor. Ima tutu. Jadi, ya, amang. Marhite na uli ma hami. Marhite na uli ma hami laho na pasahathon ulos na ginjang on, ulos na boru, ulos sibahen roha nami on. Disolu ma sahat tu hamatean, disolu muse tolap sigaras. Sahat ma hita ulele ma ulu kebian. Jala lulu ma hita. Ima tutu. Horas ma amang, horas. Horas ma amang. Musik ma, musik. Iya, tahu lo, Pak Ketua. Horas, horas, horas. Bapak Bupati, marfoto ra Pak Bupati dohot tokoh masyarakat. Ate. Marfoto. Antong kami diatur juru foto, Pak, bodo, Pak. Untuk masyarakat agak satonga lingkaran dibaen. Pak Bupati, Bapak Ketua beserta Ibu, setengah lingkaran berfoto, setengah lingkaran berfoto. Marhaliang maksudna. Martingko, satonga tingko. Dison do Pak Jumaga penduduk setempat do, jo mangatur jo. Dah. Musik. Musik, musik, musik.